اهلا وبيانو سوغ نوفا فيديو دو لالا نوادي ان شاء الله انتم بخير. انا الحمد لله لاباس. يا كندير فويس اوفر لان حطيت بورطابلي تما فين كاين هاد سميتو كاركت او من وراه كان واحد تسبيح وهرس لي صوتي كامل. داكشي علاش كندير واحد فويس اوفر دابا. المهم ماشي مشكل، حنا غاديين دابا عند ماما باش ندير واحد الدويره شي اش ام في المدينه، خصنا نقضيو شي غرض وصافي. و كيما كتشوفوا لابسه اليوم احمر اللون اللي مفضل، ودار واحد الماسي بان. يا ما تقوليش في الاخر ويلي ما كيخرجش هكا، ما مش طيشارك ما والو، راه انا اللي عجبني هكا اختي. كذب عليك. المهم حنا دابا غاديين جود عند ماما ومن ورا نتلقاو مجموعين الشي اشياء ان شاء الله. ايه مناخ كزين حصلت، ايه مناخ كزين. Freut sich dich, Bento. Ich bin der den Aschwin von mir. Für die Gläser. Oh mein Gott, voll süß. Eine Karte habe ich mit Aber ich habe eine Stasch. Voll süß. Die Amlo. Wer? Ich bin der. Aber es ist Größe 74. ولا زغزالات نوريكم بالزربة شنو خديت على حسب بالنوتة بور الفاكونس. عجبني بزاف بزاف هاد 3 بياس بقيلا 13 الأورو 13 الأورو، وكانوا كانوا هميزات نيت شي الكوان ديال بروموسيون الفوق كان هكا هادشي. المهم نوريكم الزربه، واحد البلوز كما كتشوفوا ب 9 الاورو وشويه طويله حتى على حسب رمضان اللي جاي مباركه وعشركم. هو زوين بزاف عجبني بواحد الكولون ليغينز ولا ما عرفت شنو، وهذوك الحوايج اللي شفتو دابا. مهم شي نهار اخر نوريكو. وانا كما كتشوفوا عاوتاني في الطوموبيل مع ماما، هي كتكلم في التليفون عاوتاني ما كتحس بيا كنتصورها. بحال ديما كنسلم عليك بزاف بزاف ماما الا كتشوفوا دابا فيديو ديالي. المهم حنا غاديين انا نتلقى ماما للدار اللي عندنا مازال عندها شي حوايج اللي خاصها دير، وحتى انا نمشي مع الدراري للدار. ولا زوينات هاني ارجع للدار، وبنوتها منى عسى مازال في ماكسيكوزي ديالها، وبنوتها تانية كاينه الفوق. وانا بغيت نوريكم نستغل فرصه ونوريكم اش شت شي تيدوكس الزوينات. هادوك هما الضواو اللي بغينا نصايبو مازال، وهاد تريسيان مازال ما جا هي باش يصايبو. داكشي علاش بغيت نسدهم بهادوك التوشيات اللي وريت لكم دابا، لان بنوتها الصغيره كتجي لهنا و كتخشى يدها تما، وكتخرج هادوك سميتو الغيز قلا زاند. اوف يين فال لويتا ich zeig euch mal eben ganz schnell was ich von TEDx gekauft habe. Und zwar, also voll viele wünschen sich ja, dass ich ein bisschen Deutsch rede. Ja, hier bin ich, bin besser im Deutsch reden. Auf jeden Fall habe ich hier für die Treppe, für diese Lightspots, habe ich diese Verdeckung gekauft, wie ihr das jetzt sehen könnt. Und ich mache das einfach nur zu, weil meine kleine Tochter das einfach immer rausholt. Diese, also nicht rausholt, sie tut ja ihre Finger rein und dann kommt da Sand raus. Ja, so sieht das aus. Oh, hecke keben, sweet. Oh, kein work schwierig. Oh, kein Dach für die Blais. Bash, bin ich mal gedreht, ich wusste viel. Ich teile Theresien und ich teile die Blasse. او فوالا هذا هما شي حاجه ديال الدوش باش ما نزلقوش. داس اس هاب ايش سون با دينغر gekauft damit wir nicht ausrutschen in der dusche und in der badewanne. Das zeige ich euch jetzt auch. نوريكم دابا كيفاش كيتصايب. المهم انا متاكده شفتوا داكشي او تي، also شفتوا ديجا داكشي. المهم ich habe das in einer ganz normalen Form jetzt genommen. Ich wollte eigentlich nur so eine Kreise, aber das gab es leider nicht da bei TEDx. Deswegen habe ich diese Form da genommen. Also ich hatte auch keine Lust auf Sterne oder sowas. So ein Schnickschnack. Auf jeden Fall selber Urkeli.
وصافي ولامام على حساب سميتو تما فين كنعومو دا dasselbe nochmal in grün wo wir baden. Richtig einfach und auch nicht so teuer, wie ihr gesehen habt, 3,50 Euro. Klettert Euro auch am 10 Cent. Und ich habe hier da, hier da ein Riedo, ein Riedo oder ein Schirr, Mohim, Besch, mei, Besch, Ila, Dusch, ne? Mei, Trittisch, Kulschiff, Lord. Ich habe jetzt endlich einen Duschvorhang gekauft, damit nicht alles nass wird, wenn wir da duschen. Es wird nicht richtig nass, aber es wird auch nicht richtig heiß. Und dann gibt es aber mit der Physikschule, mit der وهانتو هانتو بالزربة نصيب ديك شي و شوية كان سبيتو ما فيها ما يجيب لسكال وهاني سالي تاوى الغيزولتا so sieht's aus ihr Süßen. So sieht das Ergebnis aus. Ich finde es ganz gelungen. Sagt mir mal in den Kommentaren, ob ihr es auch gut findet oder lieber ohne so einen Vorhang. Hallo, komm, wir gehen nach unten. Oh, hier ja, Swina, die Briten Heide hat le Riduet. Die ist wirklich sehr, wie man kann schauen. Hier, meine Lieben, wollte ich die Gardine hier wechseln, weil die ist wirklich, wirklich kurz für dieses große Fenster. Deswegen habe ich jetzt lange geholt. Und ich schaue, dass es schwer ist. Und hier haben wir eine Schiene. Man weiß echt nur Smito. Ich habe hier ein Schienensystem, das ist aber allerdings etwas älter. Und hier ist صوت ما كبيره جبت واحد سميتو اللي ماشي على حساب هاد الشينه اللي واحد الحصار كيدير واقيلا ياك خصك مهم هو ماشي هذا وها انتو كتشوفوا هاد الشينه كي داير راه كيبان صغير و كيكون بحال هكا مهم حتى هادوك التوشيات اللي جبت جداد راه ماشي هما هادو او عيد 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 داكشي علاش درت واحد تي تايم. Und ich bin total müde, Leute. Deswegen habe ich mir jetzt einen Kaffee gegönnt und einen Mohnkuchen. Sagt mir in den Kommentaren, ob ihr das auch liebt. Nochmal tagsüber, nochmal einen Kaffee, einen Kuchen oder so ab und zu. Oh mein Gott, also ich liebe es. Ja, ich bin sehr, sehr. Ich bin sehr, sehr. ولكن إلا مع مزما كليتو هاد المونكوخن جربوها wenn ihr das noch nicht probiert habt Leute ihr müsst unbedingt Mohnkuchen probieren der schmeckt so so gut und alles alle et voilà زوينات هادو هادوك التوشيات جبتهم من تادوكس انا عجبوني بحال هادوك الحاجات لان بغيت ننظف وننظم كل شيء اللي عندي في سميتو سال دبا او هادوك الجهات ديال العطور داكشي ich habe mir diese Teile geholt bei Tadogs Leute die sind so so cool weil einfach wenn du mal organisieren möchtest alles wie ich es jetzt vorhabe sind die wirklich Gold wert. و جبت البناتي لي ساندال على حساب الصيف. Ich habe für meine Töchter Sandalen gekauft für den Sommer, den kommenden, der bald da ist, hoffe ich. Oh, ich habe hier ein Lohn Sample hat Maram. Amari mal gibt Pelaka, gibt Demon Pink und Rouge oder Kschi. Und ich habe Maram Briten gibt Schuia Dore Pelmaka. Und das ist für meine kleine Tochter. Mir war es wichtig, dass vorne zu ist, damit sie besseren Halt hat. Hada gibt alle Hesse Binti Srera. Und kein Import auf Purma. Bäschen gibt Leha. Ich hätte mich gut mit dem Bäsch. Ach, das hier hat bedeutet Tmischa. Und Bäschen Tmischa. Mission.
فوالا هادو هما لي سنيكر اللي جبت لها دابا اخيرا، وهادو زويدين صراحه خفيفين. الا ما زال بغيتو تجيبوا لوليداتكم شي سنيكر كوم سا وما عاد بداو يتمشاو، جيبوا لهم هادو حتىش خفاف خفاف وجربوهم مع هادوك لي فوندوس اللي كاينين تما. و فوالا هو راجلي لي جا دابا من خدمة و دابا كي دير معايا شقة في الدار، زعما داكشي اللي ما تنعرفش انا يا والو ما كنعرفش داكشي. المهم هانتو شفتو داكشي لي كرتونات ولا كراتن، حقتاش حيد بزاف ديال الحوايج ديال بنتي اليسا اللي كان ملي كانت صغيرة، ودرت كلشي في بنت ديال بنتي مدينة، وهذا بنت بيت بنتي لي صايبنا الريدوات ولا راجلي لي صايبهم. عجبني بزاف بزاف هاد الشكل الزوينات لان كيبان كلشي منظم، وها ها كلشي كلشي لي خاصني نحيد خبره ضروري نشد نحيد الكاميرا من بعد ونحيد كلشي اللي كان في الارض حاشاكم. مهم وهذا الريدو لي دار راجلي على حساب السالدبا دابا، وحتى هذا عجبني بزاف صراحه. راه هادو كاينين شي تي دوكس و الى كتقلبوا في امازون حتى هما كاينين، اسمهم دوبل غالو. انا نكتب لكم هنايا دوبل غالو باش تشوفوا في امازون، وهادوك جاني حتى هذاك شي من امازون، وصراحه مازال بغيت ندير معكم هاد سميتو التوشيات ديال ديكوراسيون، ما باش ندير داكشي في هذا الفيديو لا. مهم وهنايا خاصة دار هاد سميتو الباب باش بنتي ما تطيحش في الدروج، وهذاك الشيء اللي كيدير راجلي دابا. هذا من بعد غادي نوريكم اش من مارك هذا، وهاد اللامب شرا من عند ايكيا، حتى هادي عجبتني بزاف بزاف، الداخل دوري وفي برا بلون بيضاء، وكما كتشوفوا كيتحشى احسن جو باش ديروا شي حاجه في الدار الزوينات وما تسخوش زعما باش تخرج الدار. ها هما هذاك الشيء اللي كيدير راجلي هذا الباب ديال الدراري صغار من لا مارك جويتا. Das ist, Entschuldigung, ich habe vergessen, Deutsch zu reden. Hawa Rajli Kay, Jarab, Wesh Kain, Shiheja, Timma, Al-Hasab Do, Besh Mei Drbush Do. Das ist so ein Ding, ich weiß gar nicht mehr, welche Marke das ist. Da könnt ihr, Bosch hier, da könnt ihr testen, ob da ein Kabel verlegt ist oder nicht. Damit, wenn ihr da bohren möchtet, für irgendwelche Sachen, damit euch nicht der Schlag trifft. Auf jeden Fall, mein Mann macht hier auf jeden Fall hier diese Treppenschutzgitter, Leute. Das ist ein Riesenmuss, wenn ihr kleine Kinder habt, wie ich es habe. Elisa geht ja, aber Medina, die würde meilenweit runterfliegen. Und ich habe mich nicht mehr so gut. Ich habe mich nicht mehr so gut. Jamil, وصافي زوينات، هذا هو الريزلتا الاخراني اللي درت في الريدوات اللي اوريت لكم. قولوا لي في لي كومونتير واش نتوما بغيتوا بحال هاد الفيديوهات ولا لا، وان شاء الله حتى المره اخرى. باي باي زوينات.